Wędrówka słońca w różnych porach roku. Każdego ranka słońce wyłania się zza horyzontu i zaczyna swoją wędrówkę po niebie. W każdej porze roku wędruje jednak nieco inaczej. W zimie słońce późno wstaje i wcześnie znika za horyzontem. Ranki są mroźne, a wieczory długie i ciemne. Zimowe słońce oświetla ziemię zaledwie przez kilka godzin. Dzień jest krótki, a słońce, nawet w południe, wznosi się nisko nad horyzontem. Gdy zbliża się wiosna, dni stają się dłuższe, a słońce wspina się coraz wyżej. Z dnia na dzień robi się cieplej. Początek lata to najdłuższy dzień w roku. Słońce wcześnie wstaje i zachodzi późnym wieczorem. W południe znajduje się wysoko nad horyzontem i mocno ogrzewa ziemię. Zaczynają się upalne letnie dni. Z nadejściem jesieni słońce wschodzi coraz później, znajduje się niżej na niebie i wcześniej zachodzi. Dni się skracają i ochładzają. Wkrótce Znowu nadejdzie zima. Każdego dnia, gdy słońce odbędzie już swoją wędrówkę, skrywa się za horyzontem. Po kolorowym zachodzie słońca przychodzi noc i zapadają ciemności.